Kani hinumdumi ni ha. Kalimti lang ang tanan. Basta ayaw lang ang imong mga girikanan. Timan sila ang hinungdan. Kung anong gipakatawo ka aning kalibutan. Kay bisan unsa pa na sila kapag kaklaseng girikanan. Ginikanan Japo nato na sila. Maong timan naiuban nga natawo aning kalibutan na dili kumplito ang ilang pamilya. Walay mama or papa o kabalo kong lisod kayo. Maong og kumplito mo karon sa inyong pamilya. Pasalamati sila. Kani hinumdumi ni ha. Kalimti lang ang tanan. Basta ayaw lang ang imong mga girikanan. Timan sila ang hinungdan. Kung anong gipakatawo ka aning kalibutan. Kay bisan unsa pa na sila kapag kaklaseng girikanan. Ginikanan Japo nato na sila. Maong timan naiuban nga natawo aning kalibutan na dili kumplito ang ilang pamilya. Walay mama or papa o kabalo kong lisod kayo. Maong og kumplito mo karon sa inyong pamilya. Pasalamati sila. Kani hinumdumi ni ha. Kalimti lang ang tanan. Basta ayaw lang ang imong mga girikanan. Timan sila ang hinungdan. Kung anong gipakatawo ka aning kalibutan. Kay bisan unsa pa na sila kapag kaklaseng girikanan. Ginikanan Japo nato na sila. Maong timan naiuban nga natawo aning kalibutan na dili kumplito ang ilang pamilya. Walay mama or papa o kabalo kong lisod kayo. Maong og kumplito mo karon sa inyong pamilya. Pasalamati sila. Kani hinumdumi ni ha. Kalimti lang ang tanan. Basta ayaw lang ang imong mga girikanan. Timan sila ang hinungdan. Kung anong gipakatawo ka aning kalibutan. Kay bisan unsa pa na sila kapag kaklaseng girikanan. Ginikanan Japo nato na sila. Maong timan naiuban nga natawo aning kalibutan na dili kumplito ang ilang pamilya. Walay mama or papa o kabalo kong lisod kayo. Maong og kumplito mo karon sa inyong pamilya. Pasalamati sila. Kani hinumdumi ni ha. Kalimti lang ang tanan. Basta ayaw lang ang imong mga girikanan. Timan sila ang hinungdan. Kung anong gipakatawo ka aning kalibutan. Kay bisan unsa pa na sila kapag kaklaseng girikanan. Ginikanan Japo nato na sila. Maong timan naiuban nga natawo aning kalibutan na dili kumplito ang ilang pamilya. Walay mama or papa o kabalo kong lisod kayo. Maong og kumplito mo karon sa inyong pamilya. Pasalamati sila. Kani hinumdumi ni ha. Kalimti lang ang tanan. Basta ayaw lang ang